kanyak dagidi ragsakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko anaglabas ket di samit na nagbalin ana sabrak sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko anasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin di nga tabiyag ko malunag day tarik na pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray to'y puso kasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko wen biyag ko lupay awan kan dito'y denak iti kaanuman di kanto isukat kasi kalaing inkarit ngayaten iti agnalayon inggat tungpal tanem lumaipalagip kanyak dagidi ragsakta ken adu ngarapaak ngimkas man angin biag ko anaglabas ket di samit na nagbalin ana sabrak sika awanen ti sabali nga agikot ayat ko anasudi ditoy sidong ko agsubli ka kadin tainta tungpalen dagidi karin di nga tabiyag ko malunag day tarik nam pagkaasik ken ka ket inka indengan amwen biyag ko agur-uray to'y puso kasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko kasika awanen ti sabali nga ipatpateg ko